Me läheme nüüd rändama ka suure kirjamehega, kes oli ka ise tuntud rändaja. Juhan Liiv, erakordne loodustunnetus, mis ilmselt meile kõigile tema luuletustest tekstidest on hästi tuttav. See on kuidagi enesest mõistetav ja üld teada, aga seni pole seda väga palju süvitsi vaadatud ja järgmises ettekandes, mille teeb meile Juhan Liivi muuseumi juht Mari Niitra, kirjandusuurija, püütakse siis visandada mõningaid Liivi looduskäsitluse tunnuseid. Saame siis kuulda, kas ikkagi on ainult igav Liiv ja tühi väli või on miskit veel. Nii et olge hea, Mari. Tere, tere noored. Nii, kuidas ma enda selle ettekande siia ette saan? Ah, seal keegi liigutab. Nii, ma panen klaasi äkki. Äkki saab siia. Nii, et ühesõnaga jah, nii kui ma olin öelnud ära sellise suurelise pealkirja Juhan Liivi ökofilosoofia, nii ma kohe hakkasin kahetsema, et nüüd sai see küll väga suureline, aga samas, mida rohkem ma selleks ette aasteks valmistusin, siis tundus mulle, et kõik tegelikult on täiesti asjakohaselt öeldud, ei ole suureline. Aga kindlasti me ei saa rääkida ju Juhan Liivist kui sellisest teoreetilisest ökoloogilistel teemadel mõtlejast, vaid võib-olla temast võiks rääkida kui kellestki, kes elas selles ja keda võib-olla võiks vaadata siin kohal hoopiski siis praktikuna või ka prohvetina. Selle juurde ma jõuan siis lõpuks ka. Et ühelt poolt jah, ma arvasin, et see kõik on selline lahtisest uksest sisse murdmine, et Juhan Liiv mõtled loodusluule, kes siis muu pähe tuleb, aga samal ajal tegelikult ei ole ammendavaid suuri käsitlusi tema loodusega suhetest. Ja võib-olla ma siis saangi ainult niimoodi väga kiiresti üle joosta selle lühikese ettekandega, mõnest teemast visata õhku mõned sellised mõtted ja seosed võib-olla, aga ma alustan päris algusest eluloolisest loost ja lapsepõlvest. Tuglas teatavasti kirjutas siis juba väga ruttu peale Liivi surma kõigepealt ühe monograafia, kus ta keskendus siis Liivi loomingule ja nüüd siis see teine, mis ilmus 10 aastat hiljem, seal ta siis väga põhjalikult juba siis kaevub ka Juhan Liivi elulukku ja ta on pannud siis kirja ka Juhani lapsepõlvest siis tema vanema venna Jakobi mälestuste kaudu siis sellise pildi, kus Juhan rändas väljadel, võsastikus ja heinamaal, otsides lõokeste ning teiste lindude pesi ja pidades meeles, kui palju ta neid ühel või teisel kevadel leidnud. Kui ema teda noomis, et ta linnukesi kiusab ega neile rahu ei anna, siis vastas ta, mina ei puutu ühegi linnupesa külge, hoian pesa juures suu kinni ega näita munadele hambaid. Linnukesed armastavad mind ja hakkavad kohe laulma, kui ma nende lähedal olen. Ühelt poolt hästi tavaline just kui selline ettekujutus karjalapse elust, kus siis just nimelt karjalapsed kundasid ringi, igavusest otsisidki võib-olla linnupesi, aga millegi pärast on just siis see, ka see, mida väike Juhan ütles oma emale, leidnud sellise erilise ära märkimise, et midagi erilist on sellest tema suhtes ümbritseva loodusega. Ja teine mälestuspilt, seda vahendab meile teatrimees Karl Ader, kes on siis pärit Koosalt, kus Juhan veetis oma elu viimased aastad, mis on ka siis see sama Peipsi äärne kant, ja elas Koosal oli Karl Adra naaber, Karl Ader ise oli väike poisike ja nad olid seal teinud siis kevadel künnitöid ja vahepeal siis viskasid pärna alla pikutama ja puhkama. Ja Juhan rääkis väikesele Karlale, kuidas siis looke, kes seal taevas laulis, et ta ei lasku kunagi taevast siis otse alla oma pesa juurde, vaid ikka eemale, et mitte seda pesa reeta ja jookseb siis sinna pesa juurde. Et ühesõnaga jällegi just kui selline väga lihtne teadmine, aga mida siis luuletaja oli märganud ja rääkinud edasi, et jällegi sellise pildina eredalt meeles. Ja nii, ja see nüüd liigub edasi. Aha, halumisega. Nii. Kus ta tahab saada?
Ja siia juurde illustratsiooniks üks väike luuletus, mille pealkiri on siis sellisest jumalateenistuse tsitaat, au kiitus olgu igavest. Ta algabki siis ka jutumärkides tsitaadina, au kiitus olgu igavest, nii kõlab kantsli pääl. Au kiitus olgu igavest, siis vastab koorist hääl. Ja lahtiste akende kohal, kus taevas sinine, üks lõo, kui laulu kuul hällib, küll alla ja ülesse. Kõik. Aga mis on siin siis tähelepanu väärset jällegi, et meil on võrdlus millegi väga pühalikuga, meil on võrdlus jumalateenistusega, aga see jumalateenistus on ainult selline eelaste või eelsoojendus sellele tõelisele looja pühitsemisele, mida pühitseb hoopiski see looke. Et meie siit oma inimlikust väetist seisundist ei jõua kunagi sellise jumala ülistuseni nagu see looke, kes taeva alla tõuseb ja laulab. Et ühesõnaga taga siin ei vastanda tegelikult, ütleme, seda kristlikku maailma, vaid ta lihtsalt juhib tähelepanu, et ka see kristlik jumala kiitus on ainult osa sellisest suurest looduse pühadusest, mis kuulub kõik ühte. Ja veel tema eluviisist, et just nimelt me teame, et tal oli siis jällegi torkas silma oma sellise eraklikkusega, teda peeti ka võib-olla seal koha peal, kohalikud inimesed pidasid teda sageli veidrikuks, sest et kui sellised normaalsed talu inimesed ikkagi tegid hommikust õhtuni tööd, siis juba tekkinud kultuuriüldsus tegi oma selliseid kultuurseid asju, püüdis saada, eks ole, euroopalikuks kultuurrahvaks, siis tema oli kusagil seal vahepeal väljaspool mõlemast. Ja siin ka siis oma viimastel aastatel ta elas ka siis oma kodutalu naabruses naabripere juures, kuna tema suhted oma perega ja vennaga olid sageli keerulised, siis naabertalu peretütar Pauline Paapsi on siis meenutanud, et oma päevi veetis Liiv peaaegu ühesuguselt. Ta kas kirjutas või jalutas väljas. Loodust armastas ta väga. Mõnikord istus tundide kaupa kraavi pervel ja jälgis üksi silmi vee voolamist. Või kükitas sipelga pesa juures ja vaatas putukate lõputut askeldamist. Mõnikord lamas kase all ja silmitses õhus hõljuvaid pilvi. Jalutamas käis üksinda igasuguse ilmaga. Ei hoolinud külmast ega vihmast. Ehk siis, et kust see kõik siis tuleb, tegelikult tema selline igapäevane eluviis tegelikult viitabki sellele, et see looduse vaatlemine oli väga intiimne. Ja üks väga tore selline võib-olla põikena, et veel ajast, kus ta ei olnud siis haigestunud, kui ta oli lugupeetud ajakirjanik ajalehes Sakala, arvamustoimetaja, tegelikult ka sisuliselt selle Sakala põhiline tegija ja ta oli siis sattunud ühte peresse varrudele, seal teda siis tutvustati, et meil on siin külas ajakirjaniku herra Johannes Liiv ja siis keegi mäletab, et tema olevat selle peale niimoodi tagasihoidlikult muhelenud ja öelnud, et jah, olen küll ka üks väike mulla osakene. Et siis ilmselt viide jällegi Liivile, Liivale, aga et kuidas ta just nimelt tajus ennast siis sellise terakesena selles kõiksuses. See samal ajal tal oli muidugi see vaatepunktide või perspektiivide vahetus oli tal väga hoogne, et ta võis ka olla Poola kuningas, eks ole, nii et ta võis seda kõike endale lubada. Aga jah, et tegelikult ka jälle väga huvitav ja mingis mõttes võib-olla läbi niimoodi väga tõsiselt uurimata teema on see, et kuidas ta ei ole enam siis talupoeg, ta on sellest, eks ole, kaugemale läinud, võõrandunud, juba oma elus ja hariduses midagi muud kogenud ja samas ei saa temast kunagi ka siis ikkagi sellist nii-öelda tõsiselt võetavat intellektuaali, et ta on kusagi seal vahe peal ja sealt ka see tema vabadus ja ka võib-olla siis vabadus vaadelda maailma nii nagu just tema seda koges. Ja vaatepunkt ongi tegelikult siin siis üks selline oluline asi, et võib-olla siis vaatame veel ühte väga lühikest luuletust. Aha, ärge laske ennast neist täpikestest segada, et on sinna ette hüpanud. Pääsuke, kust sa need lidinad leidsid?
Leidsin nad sinava taevalt, leidsin nad kevade päikesest, üle oru heljudes, talupoja räästalt, vaese lapse laua pealt. Ehk siis, et see on niivõrd loomulik, kuidas tuleb see kahekõne, see dialoog pääsukesega. Pääsuke ei ole meil selline esteetiline objekt või ka selline, noh, ütleme, kaitsealune väeti olend, vaid pääsuke on keegi võrdväärne, et see vaatepunkt. Ta räägib temaga nagu omasugusega. Ja samal ajal muidugi ka siin on näha seda talupoeglikku rahvaluule lähedust, mis on ka tema luulele hästi iseloomulik, et see lihtsus ja see mingisugune poeetiline maailma tunnetus, mis võib olla just nimelt siis hakkas ka elud Eesti talurahval kaotsi minema, seoses sellega, et just nimelt maad tuli päriseks osta, tuli hakata neid üles töötama, tuli hakata ühesõnaga oma argielu ja võib-olla siis ka mammona peale rohkem nagu eesmärgipäraselt mõtlema, et enam ei saanud ja olla selline poeetiliselt vaba. Ja veel vaatepunktist kuuseke, väike kuuseke, sõrme pikkune, aias sambla seest ajab ülesse. Mina vaatama, vaatama väikest meest, vaata sõbrakest sõrmepikukest. Tigu sambla sees, liblik juure all, mardik juure päel, põrnik juure ees. Kokku kogunud kuuse juurele ühes elama talvekorteri. Mina elaks ka ühes nendega. Vaikne perekond on see tõesti. Jällegi tegelikult väga rabav. Et kuidas saab keegi selle peale tulla, et ta jalutab võib-olla oma taga aias, ta näeb seal sõrmepikkust kuuske, vaatab veel lähemale, ta märkab seal tigu ja mardikat ja põrnikat ja tema mõte, ainus mõte, mis tal sel hetkel pähe tuleb, on see, et ma tahaksin ka teie juurde, teie peresse tulla, et võtke mind ka oma koju siia kuuse alla. Täiesti hämmastav, et see igasugune siis nagu dualism võib-olla looduse ja inimese vahel, et mina olen, eks ole see suur inimene, minul on teadvus, mul on kultuur. Ei, tema unistab hoopis sellest, et minna Teo ja Mardikaga talvekorterisse. Ja mingis mõttes on siin ka tegemist siis sellise nagu inimesestuse või antropomorfiseerimise ümberpööramisega, et ta mitte ei inimesesta siis loomada ja hakka vaatama neid tigu ja mardikat, et nad on ka nagu inimese moodi elavad seal, vaid ta pigem nagu ise asetab ennast nende tasandile, et siin on nagu mingisugune selline osadus, osaduse perspektiiv. Ja jällegi need perspektiivid on siis tal väga paindlikud, et just nimelt ta võib olla mulla osakene, ta võib olla Poola kuningas, aga ta võib olla ka see mardikas vabalt. Ja noh, nüüd jällegi see kontekst, see kultuuriline kontekst tol ajal 19-20. Sajandi vahetusel, eks ole, kus tegelikult ikkagi just nimelt ka Eesti kultuuriüldsus tegeles sellise kultuurrahvaks saamisega. See on väga tõsine läbimurre, eks ole, aga mingis mõttes võib-olla ka Juhan Liiv jäi natukene sellest kaanonist välja, eks ole, sellest on ka Jüri Talvet näiteks kirjutanud, aga jah, isegi Tuglas näiteks siin kusagil oma monograafias ütleb, et Liiv pole kellegi kotkas, vaid haige tiivaga varblane, et ta isegi nagu natuke nagu põlastaks või oleks üleolev sellega, et miks ta ei mõtle suurelt, vaid ta just nimelt samastubki nende selliste kõige väetimate, võib-olla kõige vähem tähelepanu väärsete tegelastega. Et jah, et ka kogu see noor Eesti selline kultuuri ihalus, võib-olla selline rafineerituse püüd, et see kõike jääb ka noor eestlastele arusaamatuks, et nad tegelikult ei mõista seda sellist, nemad võib-olla näevad seda sellise rohmakuse või ka noh, lõpuks ka võib-olla liivi haigusega, aga et nad ei oska võib-olla lõpuni seda ka hinnata, et miks see selline lihtne ja näiliselt lihtne osadus on tegelikult midagi väga erilist. Aga jah, Jüri Talvet on toonud välja, et Liivi maailma nägemus on selline holistlik, et ta tunnetab just nimelt siis seda, et inimene ei ole tähtsam kui muu loodus, et ta on ületanud selle lääne kultuuri sellise inimkesksuse antropotsentrismi ja Talvet ka ütleb, suur osa Liivi mõttesalmide kriitilist laengut tababki inimlikku kõrkust,
kujutlust, nagu inimene mingi erilise mõistuse või teaduse varal võiks ennast kujutleda vabaks nendest piiridest, mis elavale loodusele igas tema ilmingus on antud. Või siis ka mida tooremalt inimene end muust loodusest lahti kisub, seda kiiremini liigub ta oma hingelis vaimse mandumise poole. Ja no kui me nüüd vaatame 100 aastat hiljem, eks ole, siis viimane hetk oleks võib-olla võtta nüüd see prohvet Juhan ja teha temast siis meie nii-öelda teerajaja. Aga jah, ka selline, mis ei ole jõudnud tegelikult vist ka ühtegi väljaandesse, aga mis väidetavalt siis, kes on ka Liivi käsikirju püüdnud dešifreerida kirjandusmuuseumi, siis on ka selline fraas nagu mind vaatas ühe lille silm. Et mitte mina ei vaata lille, lill on ilus, vaid lill vaatas mind. Jällegi äärmiselt müstiline kogemus, eks ole. Ja võib-olla ka siis üks selline pikk luuletus Rukki vihud rehe all, see on ka viisistatud, et väga ilus pühalik laul, ongi kogu see luuletuse meeleolu on väga pühalik, aga siin jällegi selles siis ütleme lõpuosas väike katkend, vaikselt unenäos seisis Rukki põld, unes kuulis ta, unes tundis ta hinge tõmbamist, suures looduses, suures vägevas taevalaotuses. Nüüd on siin jälle inimesestamine, aga ta ei inimesesta mitte ühtegi elusolendit, ta ei inimesesta mingit üksikud puud siin, vaid ta inimesestab siis Rukki põldu, kes näeb und ja kuuleb midagi unes. Et jällegi. Ja terve selle luuletuse vältel siis kogu aeg kordub see pühaduse motiiv, mis on seotud siis ka just nimelt rukkiga, leivaviljaga, aga see ei ole siis ainult ka siis, noh, ütleme selline selle vilja kui toidu austamine, vaid see pühadus on nagu elu edasi kestmine. Et viimane salm ongi siis säras sätendas, elu sünnitas, elu valmistas, elu soojendas. Nii, ja siis võib-olla siis see, mis kõige rohkem nagu, et kui jõuda välja nüüd selle pealkirjani siis, et mis ökofilosoofia või kui me räägime, eks ole, ikkagi raske vaimuhaiguse käes kannatanud luuletajast, siis tegelikult ka Liivil ja ka veel täiesti elu lõpus on selliseid esseistlikke kirjutisi, kus ta tegelikult ka formuleerib oma sellist võib-olla siis, ütleks, et võib-olla mingit ideelist platvormi või seda oma maailmatunnetust. Ja siin on siis üks siis tema essee või noh, ütleme proosa, pikem proosa teos Ääremärkused, millega siis Douglas hiljem välja andis küll ka mitte täielikult. Ja siin on siis selline tsitaat, ühesugusus surmab, elu on mitmekesiduses. Kuidas seda nii põrutavat nõuet, kõiges elus ja looduses igapäev korduvat, ometi tähele ei ole pandud. Ja tundub, et ta saab ka ise aru, et see on midagi väga erilist, milleni ta on jõudnud, sest ta nagu ise ka imestab, et kuidas seda ikkagi ei märgata. Ja noh, tollel ajal, eks ole kogu see, ütleme, inimkonna progress, looduse, enda huvides kasutamine, see ikkagi veel oli täies jõus, neid tagasilööke ei olnud veel tulnud. Ja teine tsitaat, loodus elab, loodus mõtleb, teisiti otsustada ei saa. Kuidas loodus seda teeb? Kuidas ta ilma eluta ja mõteta inimlikus mõistes võetud, seda teha saab, on suur, sügav saladus. Nii suur, et inimene seda kätte ei saa. Ja see on jällegi teos elu lõpust, elu sügavusest. Ja siin tekib siis võib-olla kiusatus, et leida mingeid paraleele siis mujalt mõtteloost, et mida siis sel ajal arvati, milline üldse oli see ökoloogiline mõte või siis tõesti see ökofilosoofiline mõte ja kui üldine selline läänemaine kultuur tegelikult ongi siis väga inimkeskne tol hetkel võib-olla just ka Euroopa kultuur, et siis tegelikult me näeme mingeid üksikuid hääli, aga me näeme neid äärealadelt. Ja nüüd ma siin mõtlesin, kas ma panen need nimed ja näod ja võrdlevad sitaadid ka siia slaididele, aga mõtlesin ei, sellisel juhul ma kuidagi pisendan võib-olla Juhanit, et näitan, et näete, meil oli ka üks selline inimene, kes mõtles koos nende suurkujudega, aga ma pigem siis mainin nad siin ära. Et üks on siis Henry David Thoreau,
kes on ameeriklane ja teda on siis peetud ka ökofilosoofia üheks rajajaks. Et tema siis ütleme, väga palju ka siis elas ja katsetas siis sellist lihtsa looduslähedase elu juurde tagasi pöördumist ja tema siis peateos Walden ehk Elu metsas räägibki ka sellest, kuidas ta tõesti läks siis 8 aastaks, 8 kuuks ja 8 päevaks metsa onni elama, ise ehitas selle oma kätega ja elas seal siis kõigest sellest, mida ta loodusest sai. Et see oli jällegi ka tol ajal siis, noh, ütleme, 19. sajandi keskel selline väga raju eksperiment, kus just nimelt siis sinna olid siis Ameerikasse just rajatud suured raudteed, tsivilisatsioon arenes mühinal, juba kerkisid pilvelõhkujad ja nüüd keegi on siis selline, kes läheb lihtsalt metsa elama, eks ole. Ja temal on siis üks selline väike siin mõttekild, loodus ja inimeste elu on niisama mitmekesised, nagu on erinev meie organism. Kes teab öelda, milliseid väljavaateid elu kellelegi pakub? Kas saaks olla midagi veel imelisemat kui võimalus kas või hetkeks vaadata maailma läbi teise silmade? Ja nüüd me tegelikult vaatame, et jah, Thoreau tegeles siis, ütleme, sellise teoretiseerimisega, oli hästi ratsionaalne oma käsitlustes, aga Juhan Liiv tõesti oli keegi, kes vaatas maailma ja elu läbi teiste silmade. Ja siin tegelikult väga lähedal ajaliselt ja ruumiliselt, aga samas mulle tundub, et vist oma eluajal neil igasugune võib-olla teadmine üksteisest puudus, on tegelikult siis Balti-Saksa bioloog Jakob von Üksküll, keda siis peetakse ka biosemiootika rajajaks, nad on sündinud Juhaniga ühel ja samal aastal, Juhan siis Peipsi ääres, Üksküll Läänemaal ja tema siis selline, ütleme, põhiline siis kõige tuntum mõiste on oma ilm, et see on nüüd siis ka ütleme viimastel aegadel isegi ka jõudnud siin ja psühholoogiasse ja kirjandusteadusesse, aga tema siis bioloogina just nimelt siis lähtus jällegi tolles ajas see raamat sellest siis ilmus 1909, ehk siis Juhan Liivi elu lõpus Saksamaal, kus ta väidab, et igal olendil on oma ilm, et meil on küll üks ja sama jagatud keskkond, aga me kõik, iga liik, aga ka iga indiviid kogeb seda eri moel. Noh, väga lihtne näide, eks ole, et koerad näevad vähem värve kui inimesed, aga näiteks linnud väidetavalt näevad rohkem värve kui meie. Nii et me sõltume, meie maailma piirid on alati siis seotud meie selle oma ilmaga, kuidas me tajume seda ümbritsevat maailma. Ja üks küll ongi rajanud siis sellise bioloogia suuna, kus keskne roll on organismil kui subjektil. Et jällegi see on väga erakordne mõte selles ajas, et iga pisike, usike, mardikas, tema on ka nii-öelda ise, ta on ka subjekt, mitte lihtsalt uurimisobjekt või no, ka pikalt valitses selline arusaam ju Euroopas, et loom on selline hingeta masin, kes on ainult siis nii-öelda inimsoo teenistuses. Ehk siis siin on ka jällegi mingid ideede rööpsused, mis on millegi pärast samal ajal erinevate inimeste poolt tekkinud, aga nad ei ole üksteist tegelikult mõjutanud. Et just nimelt ka siis Juhan Liiv nägi, tajus ja tõlgendas erinevate olendite oma ilmu, aga tema ei uurinud seda teaduslikult, vaid ta sõnastas seda poeedina. Ja siis muidugi Albert Schweitzer, kes on siis sündinud 11 aastat hiljem kui Juhan Liiv, tema elas küll Šveitsis, et ütleme Euroopa keskmes, aga tema sellised keskkonna eetilised, keskkonnafilosoofilised tõekspidamised tegelikult jõudsid tema ideedesse siis, kui ta elas Aafrikas ja aitas seal siis arstina kohalike inimesi. Ja tema ütleb nii, mulle teeb haiget mõte, et me räägime nii kindlalt looduse mõistatuste ära seletamisest, tunnistamata tema salapärast loomust. Ehkki kõik, mida me oleme tegelikult teinud, seisneb aina täiuslikumate ja keerulisemate kirjelduste koostamises, mis tegelikult süvendavad looduse mõistatuslikust veelgi. Aha, see on nüüd panud tagasi, aga ühesõnaga seal eespool siis üks sitaat oli täpselt ka sellest elu ja looduse mõistatusest, mida tegelikult inimene ei saagi ära lahti hammustada. Ja see on siis, Schweitzeri sitaat on siis 1936. aastast, nii et jällegi täiesti siis, et kui nüüd oleks huvitav siit edasi siis seda ümbrust ja konteksti siis kaardistada, milles tegelikult, ütleme, Juhan Liiv niimoodi oma
täiesti originaalse kogemuse varal jõudis, mitte siis mõjutatuna teistest ümbritsevatest teoreetikutest, teistest ümbritsevatest võib-olla kultuurilistest kontseptsioonidest. Et siin on tegelikult seda tööpõldu palju. Ja võib-olla päris lõpuks, mul vist paar minutit on aega, et siis ma reklaamin Juhan Liivi muuseum, ongi tema kodutalus, et meil on tegelikult seda Juhani oma ilma võimalik näidata, see on tema selja tagant paistab, ja sel aastal Juhan saab juba päris väärikaks vanuse poolest, ta saab 160, ja sellega seoses me avame ka siis uue väliala, mille nimi on Juhan Liivi meelemaastikud, ja seal me just nimelt püüame seda tema loomingut ka niimoodi võib-olla piiskhaaval kokku viia selle ümbritseva loodusega. Et kõik on väga teretulnud Juhani maailmu avastama. Aitäh! Aitäh! Väike kingitus ka ja meie poolsed tänusõnad. Head kuulajad, ma loodan, et olete endiselt reipad. Tegelikult see tähelepanu on nagu tunnetatav siin saalis, mis on väga tore. Praegu on paar minutit ka aega, et kui kellelgi on saalis teht küsimusi meie ettekandjatele, kas meie mõtterännakutest, mida siis avas meile professor Veidemann või ka praegu Juhan Liivi radal, et siis on see võimalus. Ma võin ulatada mikrofoni ja ma arvan, et meie ettekandjad ei pane üldse pahaks, kui midagi vajaks täpsustamist või mõni küsimus veel vastamist. Võib käega märku anda. Tundub, et hetkel vist ei ole. Ma usun, et jaa, on. Kas ma toon mikrofoni sinna või äkki kõnnite natuke siia poole, siis meil kaamerad saavad ka teid kätte. Anna mikrofoni. Te mainisite Juhan Liivi seal esitlusel, et tal oli vaimuhaigus, siis tahaksin täpsustamist, et mis vaimuhaigus tal siis oli. See läheb natukene sellesse rubriiki küsimus, tegelikult väga hea küsimus, kui mina kohtun oma kursuse kaaslastega, ülikooli aegsetega. Siis meil on alati niisugune intellektuaalselt huvitav arutelu selle üle, et kas Juhan Liiv oli masendunud inimene või ta ei olnud. Ja see alus, mille üle me siis vaidleme, on see üks pilt, kus ta on natuke masendunud näoga, mis aga ei tähenda, et inimesena nii masendunud oleks olnud. Kuidas selle vaimuaigusega ja kõige oli siis? See tegelikult ongi hästi põnev teema, sest see on tegelikult seganud ka tema elu võib-olla ja mingis mõttes jälle vabastanud teda, sest vaimuhaigus eriti 19. sajandi lõpus oli ikkagi midagi väga koletud, kui mõelda sellele kultuurse inimese taagale, eks ole. Aga tol ajal 1894, kui ta jäi haigeks, viidi Tartusse hullumajja, oli seal 3 kuud, siis tema diagnoos oli varane dementsus. Dementia precox. Aga tänapäeval me ütleme selle kohta, ühesõnaga sel hetkel ei olnud tegelikult siis ei teatud sellist haigust nagu skisofreenia ja see siis alles kuskil seal tema elu lõpus, äkki 1910 üldse siis hakati sellist haigust nagu skisofreenia määratlema, aga tol ajal siis, kui tema selle diagnoosi sai, siis see tähendas seda, et temast arvatigi, et kui inimese mõistus on, kui inimene on siis, kui tal on sellised sümptomid, nagu Juhan Liivil olid, et see tähendab ka seda, et ta on nii-öelda dementne, et ta on jäänud ilma ka oma mõistusest, ehk siis, et tegelikult ka, kui me vaatame neid kaasaegsete käsitlusi, siis need seal ka väga palju ma öeldakse, et et vaene mees ta läks hulluks ja sealt enam midagi ei tulnud, et kõik, mis ta elu lõpus kirjutas, oli ainult siis, ütleme, hale vari sellest, mis ta tegelikult tegi, aga ma ütleks, et võib-olla ka see skisofreenia hoolimata sellest, et me tänapäeval justkui oskame seda ravida ja kõike võib-olla kontrolli all hoida, et sellegi poolest me ei suuda sellega kõike seletada. Ja Juhan Liivi ise on ka näiteks, ta väga hästi sai aru, kuidas temasse suhtuti, ka häiris teda väga, kui teda haletseti. Ja ta kuskil ka on öelnud, et mis õnnetu Liiv, et Liiv on tegelikult suurest õnnest hulluks läinud. Et ta nägi midagi, tajus midagi, mida võib-olla siis meie, kes me oleme selles võib-olla normaalsuse piirides just kui, et tema oli, tal oli õnn ja õnnetus sellest väljaspool olla. Aga jah, et see siis nii-öelda, et praegu teada olev diagnoos oli skisofreenia. Ja skisofreeniat teatud võib-olla olukordades või teatud tingimustel nimetatakse tänapäeval ka isiksuse eripäraks ka. Nii et kus need piirid jooksevad, ega ma ei oska väga täpselt öelda seda. Just nimelt. No nii, jah, küsimus teil. Aitäh, ma võib-olla
tulen veel seletuse juurde tagasi, et seda sama küsimust saab vastata ka kasutades seda sama oma ilma mõistet. Mm-hmm. Et ja, Jakob von Ükskülil oma ilm oli liigispetsiifiline, aga inimeste puhul, kelle oma ilmadele meil on võibolla rohkem ligipääsu kui teiste loomade omadele, me saame neid vaadata nagu indiviiditi, et skisofreeniku oma ilmas toimuvad lihtsalt sellised asjad, mida väga paljude teiste nii-öelda tava inimeste oma ilmas ei toimu. Aga selle tõttu me ei saa öelda, et see, mis tema oma ilmas toimub, on vale või seda pole olemas. Ja, väga hea, just. Meiega on kõik hästi, ma tahan öelda. Nõnda. Jaa, Kristel. Ma tegelikult ei tea nendest vaimuhaigustest eriti palju, ma olen saanud tooli küljes kinni, aga ega see ADH või autism ei võinud olla? Kas on seda ikka täpselt? Kui vaadata praegu noorte haigusi, siis neil tõenäoliselt oleks väga suur tõenäosus saada luuletajateks. No mulle tundub, et üldse see, jah, see vaimu... vaimsete eripärade spekter, et ega me jälle sellest liiga palju ju ei tea, et me oleme alles nii lapse kingades ja meid on võibolla aastakümnete vältel on meid seganud just nimelt see idee, et tuleb olla normaalne, et vähemalt Juhan Liivi eluajal oli see normaalsuse sund oli väga tugev ja hull olla oli midagi väga jubedat, et mulle tundub praegu see on hakanud muutuma ju. Ja maailm siiski hullude inimeste hullud ei teede ajal areneb ja püsib ja kui inimene oma hullu peaga ei oleks mõelnud, et ma käin kuu peal ära. Ega ta siis sinna ei oleks ilmselt lennanud ka ühel hetkel. No nii, aga nüüd on küll aeg seal maal, et me teeme väikse pausi ja kell 1 me oleme siin tagasi, meie jälgijad veebis ka siis, kell 1 me jätkame oma põnevaid ettekandjad ja arutelusid.